E hoa here mā, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana. ʻUa tae tātou i te maha o te taime o tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie hepetoma. Nō reira, ʻoutou tē ʻāpeʻe mai nei nā niʻa i te reni natirara, rāpae au ia Pōrīnetia, ʻaore rā i Pōrīnetia nei, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha nā mua roa o te Atua e tō mātou atoʻa. ʻOutou tē ʻāpeʻe mai nei nā niʻa i te reni haʻapūrororaʻa o te reo, fāriʻi atoʻa mai te tāpaʻo aroha o te Atua e tō mātou atoʻa, e tē haʻamanaʻo atoʻa atu nei mātou ia ʻoutou, i teie pō i te hora 8 i te pō, e nehenehe ā ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou mai i teie haʻapūrororaʻa. Mātou noa hoʻi te mau tāvini, nō te rauti atu i teie faʻanahoraʻa nā tātou, teie tuatāpaparaʻa, haʻamāuruuru tātou i tō tātou nei haʻapaʻo pitopito nā mua roa ia Mauna, e fāriu nei vau i tō tātou nei ʻorometua Pauro, i te motu nō Tupuaʻi, ʻia ora na ʻorometua, e aha te huru i ʻUna na? E, ʻia ora na maitaʻi, ʻaita, mea maitaʻi, mai teie mau taime, nā hea parau e maraʻumu te mataʻi, ko ʻoe hoʻi ia, terā rā, mea au, mea au i roto i teie oraraʻa e orahia ra i te tuhaʻa pae nei, e terā rā, mea i roto i te Atua ra, mea maitaʻi ia te mahana, maitaʻi ia tō tātou fārereiraʻa i teie mahana, ʻo tā tātou ia hinaʻaro ra e te haʻamāuruuru maitaʻi i te Atua, nō reira, hōʻē noa parau nō tātou, ʻia ora na maitaʻi tātou i te aroha, here, fāito ʻore o tō tātou Atua, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i te roaraʻa o teie taime, faʻataʻahia mai nō tātou. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, e ʻia haʻamaitaʻi mai ā te Atua ia ʻoe e tō ʻoe ʻutuāfare i tā ʻoe tāviniraʻa. Fāriu nei vau i tō tātou taeaʻe Sam, ʻia ora na te taeaʻe Sam. ʻOia na, ʻia ora na maitaʻi tuahine Adeline, maitaʻi ā te fārereiraʻa, e ʻia ora na atoʻa te ʻorometua Paul, tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ā, e ʻoutou pāʻatoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei, teie mau haʻapurororaʻa o te haʻapiʻiraʻa Tāpati, nā te Atua tātou e tauturu mai, parau mau nāna. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoe, tō ʻoe ʻutuāfare i tā ʻoe tāviniraʻa. Hoa here mā, te puta a Iosua, haʻapiʻiraʻa nō te faʻaroʻo, tā tātou ia tumu parau nō teie tuatā. E tā tātou tumu parau nō teie hepetoma, parau au maitaʻi rahi, ʻa haʻamori i te vāhi ʻaroraʻa. Fāriu nei vau i tō tātou nei taeaʻe Sam, nō te pūʻohuraʻa mai tātou i te pure, hou haʻamata atu i tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie taime. Māuruuru. Māuruuru tuahine Adeline. Tā mātou Metua i te raʻi ra ʻoe Iehova, haʻamaitaʻi ā mātou ia ʻoe, nō te ora tā ʻoe e vaiiho i roto ia mātou, e nō te faufaʻa atoʻa tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, tā ʻoe e vaiiho mai, ei haʻapiʻiraʻa, ei aʻoraʻa, nō mātou i teie anotau nei. Nō reira i teie taime nei, hou haʻapūroro ai teie mau parau atoʻa, teie tuatāpaparaʻa, haere mātou te tauturu a te Vārua Maitaʻi, ʻo ʻoia tō mātou ʻorometua haʻapiʻi. E haʻamaitaʻi atoʻa mai tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, tō mātou mau taeaʻe mau tuahine i terā vāhi, terā vāhi, ʻati i Pōrīnetia, e i rāpae atoʻa mai, ʻo rātou atoʻa e faʻaroʻo mai nei, ʻia vai atoʻa tā ʻoe haʻamaitaʻi, tā ʻoe tauturu, i roto i tō rātou oraraʻa, i te pae faʻaroʻo. ʻItea mai tā mātou pure, e arataʻi mātou i roto i te tau hora nei, nā roto i te iʻoa o Ietu, ani ia mātou i teie pure. ʻĀmene. Māuruuru tō tātou nei pure. Mataio pene 6 ʻīrava 33, e mata na rā ʻoutou i te ʻimi i te pātireia o te Atua, e te parau-tiʻa nāna, e ʻāmui-atoʻa-hia mai taua mau mea ra ia ʻoutou. ʻOrometua, nehenehe ānei tā ʻoe e review mai i tā tātou upoʻo parau i tuatāpapa mai inanahi ra, ʻoia hoʻi te mau fata nō te faʻaʻāpīraʻa. Māuruuru. Mau, e haʻapiʻiraʻa nehenehe roa tā tātou i arataʻihia mai, Vārua Maitaʻi i roto i te mahana nō inanahi nei. E ʻaita atu e manaʻo ʻia nehenehe anaʻe tātou ʻia tātara te mau auraʻa parau i roto i te mau fata atoʻa tei pūpūhia. Nā mua roa te parau o te fata ra, hōʻē ia vāhi e reira te pupu taʻata o te Atua e haere mai e pūpū i tā rātou tūtia, tōna auraʻa, te niu mau terā o te oraraʻa o ʻĪteraʻera i tōna tau. E terā mau fata ra, mea rahi ia tōna mau faʻaauraʻa, terā ia manaʻo ē, ʻua faʻaorahia maoti te aroha o te Atua, te fata o te parau o te faʻaroʻo, te fata o te auraʻa o te parau o te haʻamāuruururaʻa i te mau ʻohipa o tā te Atua i niʻiniʻi mai i roto i te parau tō tātou oraraʻa, te fata o te auraʻa i roto i terā manaʻo ē, terā hōʻēraʻa tātou i roto i te Metia, communion, terā hōʻēraʻa tātou i roto i te Metia, i roto i te Atua, e manaʻo hopeʻa, terā ia faʻahauraʻahia tātou i roto i te Atua, réconcilier, faʻahauraʻahia tātou i roto i te Atua, e fata pūʻohuraʻa o te manaʻo inanahi nei, te fata o tā te Atua hinaʻaro ra, tō ʻoe ia ʻāʻau, tō ʻoe ia māfatu. ʻOia hoʻi te reira tā te Atua i tītau mai ra ia tātou. Tāʻu e tiʻaturi nei e pūʻoiraʻa ia o te haʻapiʻiraʻa o teie mahana, niʻa hoʻi te parau, terā papa, haʻamauhia e te ture, ʻo vai paʻi terā papa, Nā tātou ia e faʻaroʻo mai i te mau manaʻo i ʻiritihia mai i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie mahana. Māuruuru maitaʻi, te tuahine Adeline. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, hoa here mā, tā tātou upoʻo parau nō teie mahana, pāpaʻihia i niʻa i te mau ʻōfaʻi, ʻaore i niʻa i te mau papa ʻōfaʻi. Iosua pene 8, ʻīrava 33, 32 e tae atu i te 35, e taiʻo atu vau i te reira. E ʻua pāpaʻi ihora ʻoia i te ture a Mōte, i niʻa i te ʻōfaʻi i reira, i tei pāpaʻihia e Mōte i mua i te aro o te tamariʻi a ʻĪteraʻera. ʻUa tiʻa ihora ʻĪteraʻera atoʻa, tō rātou mau tāvana, e te feiā tōroʻa, e te mau haʻavā, i te tahi pae ʻāfata, e i te tahi pae ʻāfata, i mua i te feiā tahuʻa ʻāti Revi ra, ʻo tei hōpoi i te ʻāfata faufaʻa a Iehova ra, ʻo te taʻata ʻē, e te taʻata tupu atoʻa, ʻo te tahi pae tei te mouʻa ra ia ʻo Teretima, e te tahi pae tei te mouʻa ia i Epara ra. ʻO tei parauhia mai e te tāvini o Iehova ra e Mōte, e mata ana rātou i te faʻaora i te tamariʻi a ʻĪteraʻera. E muri aʻera, ʻua taiʻo ihora ʻoia i te mau parau atoʻa i roto i te ture ra, i te faʻaora, e te pohe, mai tei pāpaʻihia i roto i te puta ture ra. ʻAore roa te hōʻē parau a Mōte i parau mai ra i toe i te taiʻohia e Iosua i mua i te aro o te ʻāmuiraʻa ʻĪteraʻera atoʻa ra, te vahine, e te tamariʻi riʻi, e te feiā ʻē atoʻa i roto ia rātou ra. Taeaʻe Anselme, e aha te faʻanahoraʻa i pāpaʻihia i roto i te mau ʻīrava? E aha te tūʻatiraʻa tei pāpaʻihia i roto i te Teuteronome pene 22, pene 27, mai te ʻīrava 1 tae atu i te 26? E nō te aha ʻo Iosua i pāpaʻi ai i te ture a Mōte i niʻa i te ʻōfaʻi, e aha te fā o taua faʻaʻohiparaʻa ra? ʻOia mau te tuahine Adeline, e mea pāpū maitaʻi te faʻanahoraʻa mai te mea ra te mau parau atoʻa tā te Atua i hōroʻa mai i roto ia Mōte, e hoʻi te mau ture, e mai tā tātou faʻahiti ananahi nei, e ʻere te ture 10 ʻaore anaʻe ra. Tē vai ra te ture nō te arataʻiraʻa mau ʻōroʻa teremoniare, te ture nō te oraraʻa tīvira o ʻĪteraʻera, e te mau ture, te temehara ai, nō te haʻavāraʻa, e nō te parau nō te oraraʻa maitaʻi, te ture atoʻa nō te pae tino. Nō reira, pauroa te reira mau mea atoʻa, ʻua hōroʻahia mai te taime ia Mōte, ia Mōte te taime mātāmua. E hou rā ʻo Mōte, ʻo Iosua, e tomo i roto i te fenua i Tanaana, mai tei fafauhia mai, ʻeita ʻo Mōte e tae faʻahou, tē poroʻi ra ʻo Mōte teie mau parau atoʻa, ʻia hōroʻahia i roto ia Iosua, e ʻia pāpaʻihia e mau papa ʻōfaʻi. I roto i te Teuteronome te pene 6, e te ʻīrava 12, te tahi manaʻo poto noa, nā ʻō ra, e ara ʻoe i reira, ʻo tē moi na Iehova ia ʻoe, ʻo tei arataʻi mai ia ʻoe mai ʻAifiti mai, mai te ʻutuāfare i tāvini ai ra. E aha te tumu Mōte e hōroʻa i te poroʻi ia Iosua, e nō te aha atoʻa ʻo Iosua i rave pāpū maitaʻi ai, ʻia au tei parauhia mai. Tē parau ra te ʻīrava, ʻia ʻore ʻia moi na ia ʻoe. ʻOia hoʻi, ʻia ʻore ʻia moʻehia. ʻAita atu paha ia e puta maitaʻi, maori rā i terā ra anotau, maori rā te nānaʻo, te pāpaʻiraʻa i te mau ture i niʻa i te papa ʻōfaʻi. ʻIa nehenehe te reira ʻia vai tāmau, e ʻia hiʻo mai, ʻia ʻite ʻo te nūnaʻa ʻĪteraʻera i te reira, haʻamanaʻo ʻoia, mai tā te ʻīrava e parau ra, Iehova ia ʻoe, ʻo tei arataʻi mai ia ʻoe mai ʻAifiti mai, mai te ʻutuāfare i tāvini ai ra. Terā pauroa te mau parau atoʻa e hōroʻa mai, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia ʻĪteraʻera, mea nāfea rā te Atua i te pārururaʻa, te arataʻiraʻa, e te faʻaoraraʻa mai rātou. E te mea, te tahi atoʻa parau, te faʻaʻite i roto i te mau vārua, te faʻaʻiteraʻa vārua te tohu. Tē vai ra hoʻi paʻi ʻore ʻia moʻehia e tātou. Mea nāfea rā te Atua i te arataʻiraʻa mai tō tātou oraraʻa mai mūtaʻa iho ra, e tae mai i teie mahana. Terā, ʻaita e parau nō te tahi, ʻia au i tō oraraʻa i mūtaʻa iho ra, ʻaita i roto noa i te parau nā te Atua, ʻaita i haʻapaʻohia parau nā te Atua, ʻua ora noa i roto i te hinaʻaro o te taʻata, te hinaʻaro o te ʻāpīraʻa, haere paha i roto noa i te reira faito, ʻaita e aha te faito i teie mahana. Nō reira, mea ʻĪteraʻera atoʻa, ʻua tāvini na ʻōna, ʻua tītī na ʻōna i ʻAifiti, te taime ʻoia e faʻaorahia mai ai, ʻeiaha rā ʻōna e haʻamoʻe, mea nāfea rā te Atua, te tiʻa i te pārururaʻa iāna. ʻOia atoʻa nō tātou i teie mahana, mea e fā ʻāpī, e ʻōrama ʻāpī tā tātou i teie nei, te tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu tō tātou Faʻaora. te Atua o tē nehenehe e arataʻi, e mai tā Ietu i parau ra, inaha, tei pihaʻi atoʻa iho vau iā ʻoe, e tae noa atu te hopeʻa o teie nei ao. Tae mai ā teie mahana nei, te Atua tē arataʻi ra te parau nō teie nei ao, e nō te mau taʻata tātaʻitahi atoʻa, ʻo tē hinaʻaro iāna ra, ʻua ineine te Atua i te pāhono mai. Nō tātou rā i teie mahana nei, teie ia te tahi puta, ʻo e Pīpīria, te parau nā te Atua te faʻaʻiteraʻa mai, e nehenehe tātou ʻia faʻaau tō tātou haereʻa, e ʻia ʻite, ʻia au pāpaʻiraʻa Pīpīria, tei hea rā te vāhi tē hahi ē ra tātou, tē hape ra tātou, mai iā ʻĪteraʻera atoʻa i te tahito ra, ʻua hape na ʻoia, nō tātou tō teie mahana, tē vai ra tō tātou hape, tē vai nei rā teie puta pāpaʻihia, e faʻatītīʻaifaroraʻa, e faʻahiʻoraʻa tātou i niʻa iho iā Ietu, ʻoia te parau mau, te ʻēʻa, e te ora. ʻAita e taʻata e tae i te ʻŌmetua ra, maori rā nā roto iā Ietu. Te puta ia teie, e te tumu ia teie, mau pāpaʻiraʻa i pāpaʻihia ai, i vaiihohia mai nō tātou atoʻa, nā tātou e haʻapaʻo, e maitaʻi ai. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, ʻoia mau, hoa here mā, ʻia haʻamanaʻo anaʻe tātou i terā tau, ʻua pāpaʻihia ia te reira mau faʻanahoraʻa i niʻa i te mau ʻōfaʻi. ʻIa nehenehe te mau tamariʻi ʻĪteraʻera ʻia taiʻo, ʻia faʻaroʻo, ʻia taiʻohia atu, ʻāreʻa tātou i te tau e fānaʻo rahi tō tātou, nō te mea te mau ʻutuāfare atoʻa, tē vai ra ia taua puta ra, ʻoia hoʻi te Pīpīria. Nō te arataʻiraʻa ia tātou i tō tātou oraraʻa. E teie nei parau e haere roa i terā vāhi, te reira te parau ʻōfaʻi faʻatiʻaraʻahia nō te taiʻoraʻa faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou. E rā nei. E au te tamariʻi ʻĪteraʻera ʻia faʻatiʻa i te mau ʻōfaʻi ʻo tei pāpaʻihia te mau ture e Iosua i niʻa iho. E au atoʻa ʻia patu i te tahi fata nā tō Atua ra nā Iehova ei fata ʻōfaʻi. ʻOrometua, e aha tā te reira faʻahaʻamanaʻoraʻa, e aha tā te reira faʻanahoraʻa e haʻapiʻi mai ra ia tātou nō teie uʻi? E au ānei ʻia pāpaʻi atoʻa i niʻa i te ʻōfaʻi, mai tā i parau ra, e ʻia faʻatiʻa i roto i te ʻāua? E au ānei tātou ʻia patu atoʻa i te fata i roto i tō tātou ʻāua? E aha te faʻanahoraʻa tei au ia tātou i teie mahana ʻia faʻaʻohipa nō te fata e te ʻōfaʻi ture? Māuruuru ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi nō teie uiraʻa tā tātou. E tē ʻite ra tātou i te faʻaueraʻa a te Atua ia Iosua, i te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera, ʻia taraihia te tahi mau papa, e haʻapaʻo maitaʻi tātou, ʻōfaʻi papa, e ʻere paʻi ʻōfaʻi māriʻi noa, ʻia parau anaʻe tātou i terā ʻōfaʻi papa, e ʻōfaʻi mato, paʻari maitaʻi, e niʻa hoʻi terā mau ʻōfaʻi papa tā rātou i tarai atu, ʻia pāpaʻihia te ture, te ture i niʻa iho. E inanahi nei, tē parau ra tātou ē, ʻua faʻaue atoʻa te Atua ia Iosua, e te mau tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻia patu mai te tahi fata. Hōhoʻa te reira nō te aha, e pūpūraʻa tūtia. Teie nei, nāfea tātou ʻia faʻaau anaʻe nā mea e piti? Teie nei, e ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē, teie ture, pāpaʻihia i niʻa iho i te papa ʻōfaʻi, ʻo te parau ia a te Atua. Teie nei fata, tā te Atua i faʻaue ia Iosua, ia ʻĪteraʻera ʻia hāmani mai, e hōhoʻa te reira nō te hōʻē haʻamoriraʻa i te Atua. Tōna auraʻa i roto i te haʻamoriraʻa i te Atua, e au hoʻi te parau a te Atua ʻia tuʻuhia mai i roto i te haʻamoriraʻa. Tae mai i teie mahana, ʻohipa ïa tā tātou i rave ra i teie mahana, ʻoia hoʻi te Pīpīria, ʻia haʻaputuputu anaʻe mai te mau taʻata o te Atua, e aha te mea e au ʻia ravehia, e taiʻohia te parau a te Atua. ʻO te parau a te Atua teie e paraparauhia ra, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, te haʻapiʻiraʻa mātāmua, tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, ʻia faʻahōhoʻa tātou nā hiʻoraʻa pae vārua i te parau nō te ʻōfaʻi, teie ïa papa ʻōfaʻi, e tae noa atu i te aha, i te fata. Teie nei, ʻia hoʻi mai tātou i ʻō nei, ʻia parau anaʻe hia te parau o te ʻōfaʻi, papa ʻōfaʻi, e hōhoʻa terā nō te hōʻē niuraʻa pāpū, stabilité, hōʻē faʻanahoraʻa pāpū. Tōna auraʻa te ture a te Atua tei pāpaʻihia i niʻa i te papa ʻōfaʻi, te mato, eʻita te ture e ʻāueue, eʻita, terā ïa mato tā Ietu i parau ia Petero, i niʻa iho i teie papa, haʻamau ai au tāʻu ʻĒtārētia, tē taʻa ra ia tātou, te parau a te Atua, tei haʻamauhia tōna auraʻa, teie ʻōfaʻi, hōhoʻa te reira nō te mau pāpūraʻa, hōʻē faʻanahoraʻa pāpū, stabilité, e i roto atoʻa i te tau, te roaraʻa o te tau, eʻita ʻōna e morohi. ʻOia hoʻi, eʻita, e terā paʻi parau e mau te raʻi e te fenua, ʻāreʻa rā te hōʻē ota o te parau a te Atua, eʻita ʻoia e mau. Tē taʻa ra ia tātou, tōna auraʻa, te permanence, tōna auraʻa, mea mau pāpū ʻōna, ʻaita tōna e hopeʻaraʻa. Manaʻo ïa e au ia tātou ʻia rave. Te haʻamauraʻa ïa tā tātou haʻamoriraʻa i niʻa iho i te parau a te Atua. E tē ʻite ra ia tātou ē terā fata, E vāhi i te reira, ʻāmui mai ai te pupu taʻata o te Atua, nō te haʻamori i te Atua, nā hea, nā roto ia i te parau tā te Atua. Haere mai tātou i niʻa i te piti o te uiraʻa. Nā hea paʻi tātou e faʻahohoʻa i te reira mahana, te reira manaʻo, i te uʻi o teie mahana? Nō ia, e vai noa ānei i niʻa i teie papa? ʻAita. E, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te tahi ʻīrava mātāmua nā tātou, taiʻo atu vau i roto i te Ieremia, i te pene 31, ʻīrava 33, tē nā ʻō ra, teie rā te faufaʻa tāʻu e faʻaau atu i te ʻutuāfare o ʻĪteraʻera. ʻUtuāfare o ʻĪteraʻera, te hui faʻaroʻo terā, te mau Teretitiano terā. Hōʻē faʻaauraʻa tāna e faʻaau mai ra ia tātou. E aha terā faʻaauraʻa? Tē nā ʻō ra ē, tē nā ʻō mai ra Iehova, te Atua teie e parau nei, mai iāna i parau ia Iosua, e te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera, ʻia taraihia te tahi ʻōfaʻi mato, pāpaʻihia te ture. Tē faʻaue mai ra te Atua ia tātou, ʻia oti aʻe te reira anotau, tei hea anotau? Terā ia anotau, hope iho nei, te tau o Iosua tae mai tō tātou tau, e tuʻu ai vau tāʻu ture i roto ia rātou, e pāpaʻi au te reira i roto i tō rātou ʻāʻau. Tē taʻa ra ia tātou i teie mahana. ʻUa oti aʻe rā te tau. ʻAita te reira e parau mai ra ia tātou, ʻua marohi atoʻa te ture. ʻAita. Nō te turituri hoʻi i te tamariʻi o ʻĪteraʻera, nā ʻō ra ia te Atua i teie nei, e pāpaʻi roa vau i te ture i roto i tō rātou ʻāʻau. E taʻa ra ia tātou i teie mahana, i roto i te uʻi i teie mahana, i roto i te ʻāʻau. E te ʻāʻau, tō tātou ia feruriraʻa, tō tātou ia manaʻo. Haʻaputuraʻa ia te parau a te Atua i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Te piti o te ʻīrava, haʻapāpūraʻa i te reira manaʻo, e hoʻi ia tātou i roto i te Faufaʻa ʻĀpī. E, ʻua paraparau na tātou i teie hepetoma, i teie parau i roto i te Hepera, tā Pauro i pāpaʻi, Hepera i te pene 10, ʻīrava 16. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, ʻīrava 16, Hepera i te pene 10, tē nā ʻō mai te Fatu. Teie te faufaʻa tāʻu e faʻaau atu ia rātou, e a muri atu, e a muri aʻe i taua anotau ra, e tuʻu vau tāʻu ra mau ture i roto i tō rātou ʻāʻau, e pāpaʻihia e au i roto i tō rātou manaʻo. E rā, e tōna auraʻa, e terā uiraʻa, nā hea tātou i teie uʻi, teie mahana, i te haʻaputuraʻa i te parau a te Atua, te tuʻuraʻa mai te Atua i tāna parau i roto i tō tātou ʻāʻau. Terā ia ʻīrava, i roto i teie Taramo 119, ʻīrava 103. Te parau ra ʻo Tāvita ē, tōʻu tāmataraʻa i tā ʻoe parau, monamona hau ʻē tōna i te manu meri. Te taʻa ra, tauiraʻa ia terā parau i tō tātou ʻāʻau. Terā ia i roto i te ʻīrava 19, mai ʻīrava 9, ʻo tōna hoʻi i teie Taramo 119, nā hea te taʻata ʻāpī e tāmā ai tōna mau haereʻa. Te pāhonoraʻa, ʻīrava 11, tē nā ʻō ra ē, haʻaputuraʻa i tāna parau i roto i tō tātou ʻāʻau. ʻIa ʻore tātou ʻia harahia. Teie nei, te uiraʻa māramarama maitaʻi nā tātou, pāhonoraʻa māramarama atoʻa nō tātou, nā hea ia teie mahana, ʻia haʻamori tātou i te Atua, i tei hea ia te ture i teie mahana. I roto i tō tātou feruriraʻa, i roto i tō tātou māfatu. E terā, ʻua pāpaʻi roa te Atua i tāna parau i roto ia tātou, nō te mea e ora tō roto i te parau. E maitaʻi tō roto i te parau. E nā roto i te faʻaroʻo, nā roto i te auraroraʻa, haʻapaʻo ai tātou i terā parau. Pāpaʻihia, nā vai i pāpaʻi, e aha te ʻinita i pāpaʻihia i roto i tō tātou ʻāʻau? Nā mua roa, nā te Vārua Maitaʻi, e aha te toto o tō tātou Fatu Metia, Ietu Metia, haere roa mai e pāpaʻi i terā parau i roto i tō tātou ʻāʻau. Tōna auraʻa, eʻita ia te taʻata e nehenehe e haere mai e tātara terā parau i roto i tō ʻoe feruriraʻa, i roto i tō ʻoe ʻāʻau, nō te mea ʻua haʻaputu ʻoe i te reira parau i roto i tō tātou oraraʻa. E ʻia vaiiho tātou i te parau i roto i tō tātou ʻāʻau, i roto i tō tātou feruriraʻa, e arataʻi maitaʻi te reira parau ia tātou, i roto i te parau o tō tātou oraraʻa, i te mau mahana atoʻa, i te ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē, ʻia faʻahōhoʻa anaʻe tātou i teie mahana, i roto i te Faufaʻa Tahito, ʻoia hoʻi teie ia papa ʻōfaʻi, tei pāpaʻihia i te ture, e i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, faʻahōhoʻaraʻa, ia, te Faufaʻa ʻĀpī, faʻahōhoʻaraʻa i roto i te oraraʻa i te pae vārua, te parau a te Atua, tei nanaʻo-roa-hia i roto i te māfatu o te taʻata, i roto i te feruriraʻa o te taʻata, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi. E, ʻia parau-anaʻe-hia te parau o te fata ʻōfaʻi, E hōhoʻa te reira nō vai, nō Ietu, ē? Terā ia fata tā tātou e parau ra, te fata maitaʻi roa, le sacrifice parfait. E teie ʻanimara ra, ʻaita atu ra e pūpūraʻa tūtia faʻahou. ʻUa oti terā ture i te pātitihia, teie mahana, e aha rā tā tātou pūpūraʻa, nō te haʻamāuruururaʻa i te Atua, nō tōna maitaʻi ia tātou, e teie nei e parau paʻi tātou ʻanimara, hōhoʻa te reira teie mahana, nō te oraraʻa o te taʻata, oraraʻa pure, oraraʻa, parau paʻi tātou ʻārue i te Atua, e te auraroraʻa atoʻa i te hinaʻaro o te Atua. E oti, tē vai ra terā manaʻo ē, te ture, e tūraʻi ʻōna ia tātou, e faʻaʻite i te mau taʻata atoʻa, i te parau o tā te Atua i rave nō tātou. Teie mahana, nā ʻō ia tātou ē, c'est un témoignage, te parau fafau, tā tātou e haere faʻaʻite, tō teie nei ao, i te parau o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Tōna auraʻa, e patu ia terā fata i roto i tō tātou oraraʻa, e oti, e faʻaʻamu ia tātou i te aha, terā ture, te parau a te Atua, i roto i tō tātou oraraʻa, e auraro tātou i te hinaʻaro o te Atua, e ʻite rā tātou i te mau maitaʻi, tā te Atua i ʻimi mai nō tātou. Terā ia, te tuahine Adeline, te tahi manaʻo tāʻu e nehenehe e pāhono atu, e i roto i te reira uiraʻa tāʻu e ui mai ra, terā ia ʻīrava o tē taiʻohia mai tātou inanahi ra, e tō tātou taeaʻe Anselme, roto i te Roma i te pene 12 ʻīrava 1, ʻoia hoʻi te haʻamoriraʻa au tā te Atua e tītau mai ra ia tātou, terā ia nō roto roa mai tō tātou. Haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou. Māuruuru ā. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Iosua pene 8 ʻīrava 34, e muri aʻera ʻua taiʻo ihora ʻoia i te mau parau atoʻa i roto i te ture ra, i te faʻaora, e te pohe, mai te pāpaʻihia i roto i te puta ture ra. Teuteronomi, pene 11 ʻīrava 29, e ʻia tae ʻoutou i tō ʻoutou Atua ra, ia Iehova i te fenua tā ʻoutou e haere nei e rave nō ʻoutou ra, e tuʻu ʻoutou i te maitaʻi i niʻa i te mouʻa ra ʻo Teretina, e te ʻino ra i niʻa i te mouʻa ra ʻo Epara. ʻUa taiʻohia mai, ʻua taiʻohia i mua i te tamariʻi ʻĪteraʻera. ʻUa pāpaʻihia i niʻa i te mau ʻōfaʻi o tei faʻatiʻahia, ʻia nehenehe te reira ʻia vai noa i mua ia rātou ei faʻahaʻamanaʻoraʻa. ʻUa patu atu ʻo Iosua i te fata nō te haʻapāpūraʻa i taua faʻaauraʻa faufaʻa i te Atua i niʻa i te tahua ʻaroraʻa. ʻO Sam, ʻua ʻite mai ra tātou i te mau faʻanahoraʻa tā te Atua i hōroʻa ia Iosua ra, i roto i te mau ʻīrava i taiʻohia mai, te uiraʻa, nā hea tātou i te faʻaʻohiparaʻa i tō tātou faʻaroʻo, i roto i te mau ʻaroraʻa atoʻa tā tātou e faʻaruru nei i te mau mahana atoʻa, nā tō pāhonohia mai tō tātou ʻorometua atoʻa, faʻahaʻamanaʻo mai ia, i roto i te taime hepohepo, te taime horuhoru, te taime fifi, te taime ʻaroraʻa, te taime paruparuraʻa o tā tātou e fārerei nei i te mau mahana. ʻOia, māuruuru maitaʻi tuahine Adeline, i te mea rā, i roto hoʻi i te reira mau taime, paʻi ʻia fifi, ʻaore rā te taime ʻoaʻoa, ʻaita ānei te Atua e moʻehia, e te taime fifi ra, ʻeʻere e fāriu i te Atua ra, e ʻua riro rā teie mau pāpaʻiraʻa, te mau papa ture, te anotau paʻi ia Iosua ra, tē vai ra tōna vairaʻa, e ʻia ʻite, ʻia fifi, ʻia hepohepo te mau tamariʻi ʻĪteraʻera, tē hiʻo ra rātou terā vāhi, ʻia haʻapaʻohia te parau a te Atua ra, e maitaʻi ia. ʻĀreʻa rā, ʻua faʻaʻite atoʻa mai te mau ture, i roto paʻi i te mau ʻōfaʻi pāpaʻihia, te mau papa ture nei, ʻua faʻaʻite atoʻahia te mau vāhi e fifi ai te oraraʻa o te taʻata nei. Nō tātou tō teie mahana nei, i roto i te parau nā te Atua, tē vai ra nā tuhaʻa e piti atoʻa. Faʻaʻite mai te parau nā te Atua, e aha rā te mea maitaʻi ia tātou ʻia rave, ʻia peʻe, ʻia auraro, ʻia haʻapaʻo i te reira. ʻĀreʻa rā, tē vai ra te vāhi atoʻa e faʻaʻite mai tātou, ʻia ʻore tātou e haʻapaʻo i te reira, tē vai ra te mau fifi e tae mai, tē vai ra mau taupupūraʻa e tae mai. Nō reira, tei ia tātou ia teie nei te faʻaotiraʻa. E nō reira, e haʻamanaʻo anaʻe tātou, terā paʻi ʻīrava, te Roma i te pene 12 i te ʻīrava 1. Tē nā ʻō ra, e teie nei ʻo mau taeaʻe ra, tē aʻo atu nei au ia ʻoutou mā te aroha rahi o te Atua. E ʻia pūpū atu ʻoutou i tō ʻoutou mau tino ei tūtia ora. Te taime paʻi tē ora nei ā tātou, tē nehenehe ra tātou e hiʻo te mau haʻamaitaʻi tā te Atua i hōroʻa mai i roto i tāna mau pāpaʻiraʻa moʻa, roto i tāna mau papa ture. Nō Iosua i terā ra tau tei niʻa i te papa ʻōfaʻi. Nō tātou rā teie mahana nei tei roto i te parau nā te Atua, tei roto i te Pīpīria. Tē faʻaʻite atoʻa mai ra parau o te Pīpīria, te vāhi e fifi ai, ʻeiaha e rave i te reira. Te vāhi rā e maitaʻi ai, ʻa haʻapaʻo ia te reira, te taime tē ora nei ā tātou, ʻia au tā Pauro e parau ra i tō Roma. e tūtia ora, e te moʻa, e te au hoʻi te Atua, ʻo tē haʻamori au ia tātou. Taime tē ora nei tātou, e nehenehe tātou e haʻamori i tō tātou Atua, tē hāmani i te raʻi e te fenua. ʻEiaha e tīaʻi i terā taime i muri mai te pohe. ʻAita e tātarahaparaʻa vau i reira. Te taime tē ora ra. E te taime e nehenehe ʻoe e taiʻo i teie mau parau. E ʻite i roto i te parau nā te Atua, te mau faʻanahoraʻa e maitaʻi ai te oraraʻa. E te mau faʻanahoraʻa e fifi ai te oraraʻa. Te taime tē ora nei tātou, e nehenehe tātou e rave i te māʻitiraʻa, e rave i te faʻaotiraʻa, ʻo vai tāʻu e auraro, ʻo vai tāʻu e peʻe, ʻaore, ʻo vai rā te au i haʻapaehia. Nō reira, e hoʻi vau nei terā parau tā Ietu e parau ra i roto paʻi i te Mataio pene 4, ʻo te Atua anaʻe te au i haʻamorihia, e ʻaita e Atua ʻē atu. Nō reira, tāna anaʻe parau atoʻa tē nehenehe e haʻapiʻi mai ia tātou, e ʻua faʻahiti na tātou te tahi mau taʻahiraʻa tā te Atua e hōroʻa mai, e fata atoʻa na tātou ʻia patu i teie mahana nei, mea e rau atu ā. Te taʻata e taiʻo, e hiʻo i te parau nā te Atua, mai tā, e roto i te Taramo e faʻahiti ra, e haʻaputu vau tā ʻoe parau i roto i tōʻu nei ʻāʻau. Tō tātou ʻāʻau tē ora ra, e nehenehe tātou ʻia rave i te faʻataʻaraʻa, e ʻia rave i te faʻaotiraʻa, ʻo vai tā tātou e auraro. Nō reira, nā te Atua ʻia tauturu ia tātou i roto i te māʻitiraʻa, e ʻua fafau mai te Atua te mana o te Vārua Maitaʻi, nō te arataʻiraʻa, nō te haʻapiʻiraʻa ia tātou. Mai te peu e ani atu tātou, ʻaore e pūpū tātou i tō tātou ʻāʻau, e nā te Atua e arataʻi. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam. ʻUa haʻapaʻo mai te tamariʻi ʻĪteraʻera i te tahi mau ʻōroʻa, mai te peritome, te pāta, te ʻāhuneraʻa, te haʻapuʻeraʻa māʻa. Tē haʻapaʻo-atoʻa-hia nei te tahi mau ʻōroʻa i teie nei, ʻoia hoʻi te ʻōroʻa nō te toparaʻa mahana, e tō te tāpati, e te ʻōroʻa nō te haʻamaitaʻiraʻa i te mau ʻaiū, te ʻōroʻa nō te bāpetizoraʻa, te ʻōroʻa a te Fatu, te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, e te ʻōroʻa hunaraʻa maʻi. Fāriu nei rā vau i tō tātou nei ʻorometua, tē tae nei tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, ʻorometua, ʻia au i te tumu parau o teie nei hepetoma, ʻoia hoʻi, parau au maitaʻi rahi ʻa haʻamori i te vāhi ʻaroraʻa. E ʻia au i tā tātou nei ʻīrava tumu, e mata ana ʻoutou i te ʻimi i te pātireia o te Atua e te parautiʻa nāna, e ʻāmui-atoʻa-hia mai taua mau mea ra ia ʻoutou. E ʻia au i te upoʻo parau o teie nei mahana, pāpaʻihia i niʻa i te mau papa ʻōfaʻi. E aha te poroʻi tā ʻoe e nehenehe e vaiiho atu nō tā tātou nei mau taʻata e ʻāpeʻe mai nei i tā tātou nei faʻanahoraʻa? Māuruuru maitaʻi. Mau roa, nō reira tē faʻahaʻamanaʻo mai ra ʻoe ia tātou i tā tātou tumu parau teie, parau e te haʻamoriraʻa, te parau nō tā tātou ʻīrava tāmau, ʻoia hoʻi te mataraʻa i te ʻimi i te pātireia e te parautiʻa a te Atua. Nō reira, manaʻo faʻaitoitoraʻa nō tātou i teie mahana, faʻaitoitoraʻa ia tātou e te ʻimiraʻa i te pātireia o te Atua. ʻImiraʻa i te pātireia o te Atua, e tē tiʻaturi nei au ē, e ʻohipa ïa tā tātou e rave ra mai te monirē mai ā tae mai i teie mahana, ʻoia hoʻi tē faʻaʻite ra tātou, tē faʻaitoito ra tātou, tē poro ra tātou i teie parau, te mau taeaʻe tuahine, nā hea tātou i te tautururaʻa i tōʻu taʻata tupu i roto i teie parau. Terā ïa, te faʻaʻiteraʻa i teie mau parau. E oti, te piti o te manaʻo, e faʻaʻite atoʻa ra ia rātou, nā hea tātou i te haʻamori i te Atua parau mau. Mea ʻāfaʻi te haʻamoriraʻa i teie mahana. Tei hea rā te haʻamoriraʻa maitaʻi tei au ia tātou ʻia rave. Teie ïa arataʻihia mai tātou i te roaraʻa o teie hepetoma. Nō reira, faʻaʻite atoʻa tātou, i roto i te reira mau mea, tauturu atoʻa ra tātou i tō tātou mau taeaʻe tuahine, te parau, te arataʻiraʻa ia rātou, accompagner, arataʻiraʻa ia rātou, i roto i tō rātou tupuraʻa i te pae vārua. Faʻaʻiteraʻa ia rātou, nā hea tātou i te haʻamori i te Atua. Nā hea rā tātou i te rave i te hinaʻaro o te Atua. I oti, faʻaitoitoraʻa i te tahi e te tahi, ha? Faʻaitoitoraʻa i te tahi e te tahi. Faʻaitoitoraʻa, ʻeiaha paʻi nō teie noa mahana. Nō te mea atoʻa rā o te parau o tō tātou oraraʻa. Nō reira, e haʻapiʻiraʻa ïa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, e nehenehe e faʻaitoito i te tahi e te tahi. ʻA tahi roa, te manaʻo i ʻō nei, te haʻamoriraʻa i te tahi Atua, i roto i te tahi vāhi maitaʻi, moʻa, teie nei nā hea tātou i te haʻamoriraʻa i te tahi Atua, ʻoia mai te tuʻuraʻa ia i te Atua nā mua roa i roto i te oraraʻa, ʻoia te nā mua roa i te oraraʻa tā te tahi, e te oraraʻa o te ʻutuāfare. E, i oti, ʻoia hoʻi, te hōroʻa atoʻa ra tātou i tō tātou taime, tā tātou mau tāreni, tā tātou mau rāveʻa ānei, nō te tautururaʻa ia tō tātou taʻata tupu i roto i te hōroʻaraʻa ʻoia i tōna ʻāʻau nō te Atua. ʻOia hoʻi, tauturu atoʻa ra te parau tō tātou taʻata tupu, parau ānei te faʻaʻoromaʻi, faʻaʻoromaʻi, tītauhia ia tātou i te faʻaʻoromaʻi. Nō te mea e ʻere paʻi hōʻē noa huru tō te taʻata. Mea ʻāfaʻi tōna huru. Teie nei, e au ia tātou ʻia faʻaʻoromaʻi, arataʻihia tātou i te faʻaʻoromaʻi, ʻoia e arataʻi, haʻapiʻi tātou i te taʻata nā hea rā te haʻamori i te Atua, nā hea i te tautururaʻa i te tahi e te tahi, nā hea i te mau pāpūraʻa, terā parau e être fidèle, mau pāpūraʻa i tō tātou ʻatiraʻa i roto i te Atua. E te raveraʻa mai te huru o Iosua, e arataʻiraʻa Iosua i teie nūnaʻa, ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia rave mai i te tahi mau haʻapiʻiraʻa, te tahi mau hiʻoraʻa, e vaiihohia mai Iosua i roto i te parau o tō tātou oraraʻa, tōna auraʻa, terā paʻi e parau être un exemple aussi, e te hiʻoraʻa maitaʻi roa nō tātou, tō tātou hoʻi ïa Fatu, tō tātou hoʻi ïa Fatu. E terā paʻi te tahi mau pāhonoraʻa e nehenehe e pāhono i roto i terā uiraʻa tā tātou, nā hea paʻi vau i te hōroʻaraʻa i te hōʻē hiʻoraʻa maitaʻi, i mua i te mau taʻata atoʻa, nā roto ānei te parau, haʻamoriraʻa, pūpūraʻa i tō tātou oraraʻa, tā tātou mau taoʻa, ʻia, mau taoʻa, mau tārini ānei, tō tātou mau taime, nehenehe tō tātou e parau i tā tātou mau faufaʻa atoʻa, nō te tūraʻiraʻa i te ʻohipa a te Atua, ʻia hau, ʻia maitaʻi, ʻia tae i te mau vāhi atoʻa tā te Atua hinaʻaro ra ia tātou. Terā paʻi ïa te tuahine Adeline, te tahi manaʻo tāʻu e nehenehe e tāpeʻa mai, i roto i te parau o te tumu parau o te hepetoma, ʻoia hoʻi, ʻia riro te parau haʻamoriraʻa e ʻohipa mātāmua, une priorité, nā mua roa, ʻimiraʻa i te Atua i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. E paturaʻa i te oraraʻa faʻaroʻo, tā tātou oraraʻa haʻamoriraʻa, i roto i te Atua, nā roto i terā ʻāʻau tae, ʻāʻau maitaʻi. Māuruuru maitaʻi te tuahine Adeline. E ʻia haʻamaitaʻi mai te Vārua o te Atua ia ʻoutou i te toeʻa o teie mahana, e mā te parau atu mātou ia ʻoutou e pārahi ana e fārerei faʻahou tātou ananahi, e nā tō tātou taeaʻe Anselme ïa e faʻaoti mai tō tātou nei pure. Māuruuru maitaʻi. Teie nei, tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, haʻamaitaʻi ā mātou ia ʻoe, tō ʻoe here fāito ʻore ia mātou te taʻata nei. Tē faʻahiti ra mātou, tē vai nei tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, e heheuraʻa, e faʻaʻite mai i tō ʻoe ra mau hinaʻaro ia mātou te taʻata nei. Nō reira, ʻua riro te mau tuatāpaparaʻa e haʻapiʻiraʻa nō mātou, tei tae mai i te anotau hopeʻa. ʻUa riro ʻĪteraʻera e hiʻoraʻa, e tae roa mai i teie mahana nei, e ʻite mātou e aha rā te mau faʻanahoraʻa tā te Atua i faʻarātea mai. E ʻo tā Ietu i haere mai ʻo tei haʻapiʻi i roto i tāna ra mau pipi, ʻo tei vaiihohia mai e haʻapaʻoraʻa atoʻa nā mātou i teie mahana nei. Nō reira, ʻia riro ā tō mātou ʻāʻau ei papa e nanaʻohia ai, pāpaʻihia ai tā ʻoe ra mau ture. ʻEiaha noa i niʻa i te ʻōfaʻi. ʻĀreʻa rā tō mātou ʻāʻau nei ʻeiaha e riro ei ʻāʻau ʻōfaʻi, ʻetaʻeta, te haʻapaʻoraʻa i te hinaʻaro taʻata noa, ʻia riro rā ei ʻāʻau marū nō te fāriʻi ia Ietu, ei tūtia tāraʻehara, e te mau parau atoʻa tā Ietu i hōroʻa mai, mau parau atoʻa i haʻapiʻihia mai i roto mai i te pāpaʻiraʻa moʻa, ei faufaʻa ïa nā mātou i te anotau nei, e riro atoʻa ei fata faʻahaʻamanaʻoraʻa ia mātou, te mau maitaʻi atoʻa tā te Atua e tīaʻi pāruru i tōna ra mau taʻata, e nō mātou atoʻa i teie mahana nei. Haʻamaitaʻi atoʻa mai ʻoe tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, tō mātou mau hoa here, tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, terā vāhi, terā vāhi, ʻo tē haʻapaʻo ra i tā ʻoe ra parau mau. Nā ʻoe e tauturu i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi. Haere atu ai mātou i teie pure, nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene.